Kü temeimba Tsüngrem chirtem, mezüngbuba nung Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser nenok ajak den Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Online ajanga tanü agi ni tenetbenbuba Tsüngrem o jembir, shirnokisa sermon tenetprongla angaogo nenok tali temoatsüba, nisung kariranga kar züdoka anga lishia, YouTube nung Reverend Yelima Jamir ta nai ajenokra kü sermon ajak arutsü, anungji nenoki nenok mapang aliba mapang nung, item sermon lapoka angatsü asoshi ni ajungshir. Asenok den tanü azüngtsü shimteba Luk tapu 7 tukong 11 nungi 17 tashi ni yamai azünger. Ajiser külen Nain ta ajaba yimti kati pai yakta ao, aser pa nütsüngtem aser telokti tulu pa den ao. Aser kodang pa yimti sengküm anasa tonga aru, ajiang amitsür ka chir tasümang bener aruya liasü. Aser amitsürji techir ibaji dang liasü. Aser yimti nungjagi telok tuluka sentena la den liasü. Aser kodang Kibubai la angu, pai la dang aojia bilem, aser la dang ashi, Tejepma, pai anasa aru, aser lep nungji kongshi, aser lep apurtemi maraktsü nokdak, aser pai ashi, Asangur, ni ne dang shidi, shishiang, aser tasüba nisungji saka amen, aser jembi mesü. Aser Yisui paji tetsü nem agütsü. Aser ajak dak tetsübu atok, aser parnoki Tsüngrem tenüngsanga ashi, Ainkar tuluka asenok rongnung adoka lir, aser Tsüngremi pei nübur semdangogo. Aser pa indang iba osangji Yihuda lima ajak nung aser temeket lima ajakleni prokshia ao. Sarasademer, Kibuba taküm Tsüngrem, ne ain o ne chirtem dang rakpoka ashitsü ne tenzüker nokdaka lidang, tebang temeli meshida kümdakjang, iba o angashir ajak ne o nelak agi ateta tsüngba ama taküm nung kongshitsü, aser iba o parnok asoshi temoatsüba südakjang. Mapang tajung alangzüka sarasademer, saka nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Laishiba nung, Yisu alima nung küm 3 ser ta ministry inyakba mapang taneptsüba aser shiarudaktsüba tenyaba wadang ya kanga dang tongtibang aser nüburtemi sabua kanga dang temoatsü ngua agiba mapa ka liasü. Capernaum nungi tatsüka tao nungi pilar Galili tzüyim kümbang anasa, noklang madak kibur kilir, kibur tamang ajanga kilir shirang anepdaktsüba asenoki angutsü. Ajiser külen ta tukong 11 nungi tenzüker. Shirang sangji Kibuba tamang ajanga aneptsü, ajiser külen Nain ta ajaba yimti sengküm amungi aidang, Yisu denji nütsüng 12, aser par 13 denji ano telokti tulu, shirnoki Yisui sayatenya mapa inyakba angu, shirnok temoatsü angu, shirnoki Yisu agizük item telok tulu Yisu sülen anidak. Kechiba süra Yisui shiranger anepdaktsüba, tashir shiarudaktsüba, aser yamaji shirang anepdaktsüba mapa jenti parnoki angu. Ano Yisu yamala mapa inyaktsü, aser parnok tanela nung taküm nung temoatsü tulu akir asünung, tepela aser tiyongyaba tulu nung Yisu sülen anidak. Yisu Capernaum town nungi Nain ya aoba mapang, ano Nain yimti nungi tanga lokti tuluka aruaki, opposite direction nungi aruaki, sengküm amung nungji külemi ajurutep. Nain ya Capernaum town nungi kilometer 13-14 shi pilar lir aser Mount Tabor. Iba tenem nungi tenem tsünglen yalua agi kilometer 2 shi pilar iba yimti ya lir. Iba yimti nung tetsür ka liasü kechiba süra kinemboji sadok, tasüba ajurur mangyim jashi kur nunga lidang mapang talangka mali. Par jabaso ka dang aliba ajiasü. Aser parnoki pa temang aremtsü asoshi ibaji lep nung ajungur külen apur parnok yimti süngküm atena aor, leper nung aremtsü asoshi oya lidang, telok tulu anaji süngküm nungji külemi ajurtep. Aser Yisu sülen anidaker telokji tepela tulu, aser menerem jakten tener, tiyongyaba tulu nung, temeim tejak tener, temeim nüksü bener, tepela bener, kanga dang jokshishia, temeim tulu nung parnok süngküm yaiter. Saka amitsürla jabaso shiba ser, tasümang sülen anidaker teloka liasü. Yihuda nungertem, lenirtemi, talisa yimsü nung lenir arogo tenzükertemi, tasüba temang nung kongshitsü makok, tasüba ana sayaotsü makok, kechiba süra parnokji menena toker. Tashibangtsü takümba kümer, anungji yimsü nung lenirtem dang masü saka lenir shinga, i tasümang nung makongshitsü, mesüra ana sai maotsü. Aser talisa, yimsü nung lenirtem, religious leaders, jakibo ana saya maotsübaji par tangatetba aser inyaktem sobaliba ka liasü. Mangyimer yaritsü asoshi parnoki hire aser, sen agütsütsü professional mourners ta aser. Joko iba jagi dang parnok a chiyonga jema aliba nisung lir. Shirnok kibong nung nisung südir, item professionals nem sen agütsütsü. Parnoki arur tashi agi kibur denji külemi ajeptsü. Tasümangja parnoki abutsü, ta ajeptsü asoshi, mang ayimtsü asoshi, hire basis nung parnoki amshi. Amitsürla ya, hire ser külen parnok jepdaktsür la den külemi, aser tasümang bener aoba mapa nung külemi ajurtep, kodang ajurteper Yisui temeim tenük, aser aria bilemba mulung sentsü temerük agi kodang telok dakji ranglok, ajeper tua shingaia kecha mashi ser nung anen. Kanga dang tepela jakten tener, menerem tener, aria bilemba tepela tulu nung, jokshishia timlaba nung shirnok Yisu sülen anidaker, parnoka ola madoki, keni dang noktaker süngmanger reprang. Iba mapang nung, Yisu tejak nungji, Yisu tenük nungji, amitsürla shiba mangyimer, ne tejashi mangyimbaji kü mulungjang nung lir ko, ni yang tashiba bilemer nung koda. Iba jakten tener, tenük nungji tener, reprangba mapang. Amitsürla angashi, tetsür, na tejep, ta shi. Jepia lidang tejep ta aserji, süngmanger, iba mapang nung ano, ana saiwer, lep nungji kongshi. Ano kanga süngmanga lia, tasümoba nung, tasüsang denji jembir. Normal nung jembiba masü, saka na sakang. Get up. Rise up. Sakang. Noktakang ta kodang ozüng agütsü, telokti kanga süngmanga lidang, iba tebusang, shiba ser mejanga liasü. Saker, amener, noktaker, aser Yisu denji jembi, aser iba mapang nung Yisui tetsür la nem, tebusang tetsünemji, iba jabaso agütsü, aser telokti anaprongla, tesüngmangtsü süngmanger, tesüngmangtsü pelar, tajiba nüksü mali, mangyimba mali, saka yimjung nung, tesünep nung tepela agi sünger, asenok rongnung, ainkar, tulu ka lir ta parnoki mesüngjemteti ola tulu adok, ayimsünga temeket nung item osangji prokshia senshi. Temeim adianutem, iba otsü nungi nai kechi angazüker? Ya atangji nung atalokba otsü ka lir. Amitsür shiba jaba sokdang liasü. Temeim kinungpo sadoker, mangiba mapang nung jaba soasü. Tetsür ka par sobaliba nung, kinungpo ya naba lur. Kinungpo kodang südir jaba so lira, jaba so ya naba lutsü. Saka kodang jaba soji sadoktir, la mapa inyaktsü par sobalibai memelar. Meshi metsü, meshi metsür ka kümer külen, tangar dang yamaji timtema okoronga alitsüba jenjang ka tia jagi ait. Yisu arua agi tasüm ka nung kongshitsübaji, yimsü mung nung lenir ka asoshi, keni temzüng nung maliba mapa ka liasü. Saka Yisui arua agi kongshi aser na sakang ta ozüng agütsü, iba mapang nung sakar jembi mesü. Na shiba sülen anidaker? Taküm alisang, taküm Tsüngrem sülen asü mesüra tasüba sülenji na anidaker? Tanü COVID-19 yagi Nagalima nung nisung tuku süogo, aser tuku ronglaji Dimapur nungi lir. Tsürabur mapang nung, ara tamajung adokertem, amungi yir lidaktsütsü, ni tenük agi mangu, saka Mangmudong yimdak, alar aser komo tamajung aliba, tetsür aliba kimongji ni meteta lir, yimtiong nung lir. Tanem nung, aser nisung alitsü majung longpang ka nung, idakji lidaktsür. Tanurtem, ayir asangurtem, nenoki memetettsü akok. Yimdak lir ya tang aliba lanurtemibo memetettsü. Parnok wagi komo tamajung adokerji chitemra ama, komo tamajung agüter idakji lidaktsütsü. Chitem temer bener oar, temalen nungji, "Oi, chi bener ayu, arua agi idaki sünaka adoktsür, onok toker külen, na do agi jungang ne," ta aimoktsür tokotsü. Kinunger toker külen longpang nungi ayaketa atur, aji agizüker salazüka chiyongtsü ano lura litsü. Keni majortepdaktsür. Tanü COVID-19, coronavirus arua agi menentoker ka ama, tetsübu agi sünger, shiranger anasai shinga maotsüla ta alima junga nung inyakba mapang ka lir. Kinunger temtena ita kashi ita nasem-oaka ashibanga par kidangi taor malir, tejembiner malir. Sanükertem tetsübuba, doctor tetsübuba, nurses tetsübuba, medical services nung alirtem, aser dang ya sanüker tsübuba mapang ka lir. Nenok sanükerbo kibok semia aor, shiranger dang ya arur, funeral service agir, anungji ta salemner ama lir, talangka nungi onok pastortem paizüka aoba mapang ka lir. COVID-19 ata ser declare asü, saka funeral service ka agiogo. COVID-19 bo masü ta ni bilemer, kechiba süra iba symptom kecha mali, pa nü balur tasümang ajak, ajungshia nü balur shirangba mapang nung, bisil nung tendangogo, shinga iba tashidakji ketamatok. Ser külen dang true nut ajanga tendangdang, ser külen achia ta iba tag mark ji agütsü, anungji hospital nung sarasademer leper bener wor remai. Onok nisung trok tenük dang asü. Government SOP nung kechi melar aji inyaktsü. Pa COVID-19 bo masütsü ta ni bilemer. Kechiba süra symptom kecha mali. Doctor nurse shirnoki anaba lur parnok imya observe asü nung tetsübu kecha mali. Saka nübur koma timatemer quarantine asütsü, anogo tinü süogo. Kidang yarudang chitaben yarur, kar nung menader tesülen lapoka toktsütsü parnoki kinungtsü aser tanurtemi idakji noktsütsü ni wor, idakji kekisüng lia chi ajemer. Kinungtsü ang tetsübuba, tanur ang tetsübuba, aser nütsüng nüburji ni ajurudang, corona tashidak bener senzür amai bilemer. Shirangertem, Mokokchung limai bener aonung amang sangwa meyipzükdaktsür. Tatsütiba nung, Aser aru nung kar nungi malui dang miba odaktsür, Imdak Yimtsünung aser Mokokchung dang masü saka Nagalima iba tia ka nung lir. Taser karbo chuba den kasa toshia indoker, tang ya kinunger, tar kati rangdanger, numenden ka nung amener ya, mesemdangtepba mapang ka nung asenok aliba mapang ka lir. Ita trokba arur saka COVID-19 agi aser tag mark agütsür ya tuku dang ago. Ni funeral service tuku agiogo lockdown mapang. Tanga nungi bener aru, hospital nungi direct bener aru agi leper nunga funeral agiogo. Kinunger shinga maru ajak tsübur. Tuku purongla nungji shinga lungsua maruka. Tashibangtsü menendoker kümer aliba mapang ka nung item funeral service ya agia liasü. Yisui arua agi lep nungji kongshi, lep tetezü ya kechi? Asenok conventional inyaküm, inyaka aruba, yimya ka lir, sobaliba ka lir. Yisui tebusang tasüba temang nung kongshi, saka lep kisüng nung kongshi, na sakang ta asüdang, tasüba nungiba sak aser jembi mesü. Tangatetba issues agi, resolution agi, inyaküm aruba nungi alepanger aliba nungji Yisui kongshitsü mela, aser taküm ka ser alepanger aliba taküm kümdaktsü. Tanü COVID agi asüba kisüngji issue masü. Saka lokti nungi jendoka lir, kinungertemi jendoka lir, mungdang resolution ka ya alepanger taiya ta meta lir saka mesalateter. Lokti kati pangzüng agi aji alenpanga lir ibaji mesalateter. Aser timtemba mapang ka lir. Yisui lep nung kongshi ta asüdang, professionals temi, lep apur aor alitemi kechiba kongshira masüngdang, süngmanger, temeim tenük, tepela jaktentener timla tulu agütsüba Yisu jagi lep nungji kongshidang, shiba mejanga liasü, tasür ta, ibaji shiaru. Resolution nungji kongshitsü melangkodo. Yimer mungdang nung jembia aliba nungji kongshitsü melangkodo. Reformation bener arutsü masü na. Inki shibanger alibaji lapoktsü do. Kin mechitepi alibaji, aon tatsük talemji lemsatepba asenok chiyongteptsü do. Kibok kisem, jembi shinüba, mesüteti alibaji, tembar tajungtiba akümtsü nung koda. Tasümang sülen anidaker ja. Amitsürla, tasüsang tetsü sülenji masü. Yimti nungi sengkümi, they were going out. For what? Aremtsü atema. Asenok ya na, yimtiji toktsür, aremtsü atema, tasümang sülenji anidaker. Ita shia, mesüra angkangbo hopta nung anaben asemena library ayir ya. Aser iba tasümang sülenji anidaka, yili rema toktsüli atokli, rema toktsüli atokli ta, onok aiben dang library nung dang alir ma, tasümang aremi aor. Saka Yisu sülen anidakerjibo, taküm ka sülen anidaker, tepela agi sünger, joktener, timla agi, parnok jangratema iba sülenji anidaker, sürabangla na taküm Tsüngrem ka sülen asü, tasümang ka sülen anidaker. Ni ashitsü agi, asenoki lep nungji kongshitsü Yisu nem maongka agütsüdi. Na yimjung o jembira, na jendoktsü tsübur na, Yisu ya jendoktsüba liasü. Pai tasümang ana sayau, pai lep nungji kongshi. Sobalibai memelaba nung kongshi. Saka sobaliba jagi melaka tasür o shia maruraktsü. Tatsürlaji tebuba sadok, tanur jaba sokadang aliba sadok, aji sürbo consequences shi, la ayanga junga jemalizüba ji maongka maka, meshi metsü ani amitsür, techir mali, kinungpo mali, tenchotongba nisung ka kümtsüba lia, taküm agütsü do la nem, jaba süji agütsü do, Yisu ya asenok nem aji agütsüner. Na lep abuba ama, tanur shisabulu kor tulu bener, sentsü keter külen Tsüngrem ama külemteti sentsü ka lir. Kenu kar issues kar court nung lir, yimten nung lir, yamaji ser, tasümang abur senzür ama, abur senzür dar ja. Lep aburtemji professional hire asüba süngdo, lawyer hire sa lir, union hire sa lir, yimteni tejembidak, sensümong dangi tejembidak, tsükongwür tejembidak, ao senteni aser yamaji authority bala, kenu jembiba, sabang balala nung tepdaka kar jembidar. Iba sabang nungji kongshitsü melang. Yisui kodang kongshidir, aneptsü nung ta share arutsü. Tetsürla tamang ajanga masü. Iba tetsürlai Yisu tetsüng nung mapudak, Yisuji shibar memetet, Yisu ozü jabaso share rakjang ta kecha mashi. Tetsürla contribution kecha mali. Yisuji shibar pai kecha memetet. Saka Yisui pa mulung ka tebu sentong ali nungji mangi maliba, khuret bena aliba, tetsürla asoshi jenti ajangzüktsü mechi nung, or lep nungji kongshi. Yisu mejendok. Sobalibai na tasümang nung kongshiji jendoktsü ta nüburi meshitet. Pa alabanga meyutet. Yimjung yanglutsü asoshi. Tang ya kinungertemi, tembartemi, arogober aikati warning agütsür. Hospital tulu, shiranger semdangi to, kechiba mask makir, kechiba yamaji aser, kechi ya to. Ane kuchai tem warning ya metsüsemer agizüker ya. Ni quarantine asüba mapang, mask, ni ya trauma ek aser ta nisung asem pezüka dang ashi. Kinungtsü ni koma agizüker, ozü tanur asemi koma agizüker, aser temari koma agizüker, ni trauma ek aser akodi. Tasüsangji covid masü ya. Saka ni Yisui melabaji ajak basil nung negative matok tashi ni ajak inyaktsü. Stigma nüburtemi sendoka aliba, tetsübu tsükümdaktsübaji nia iba jenjangji ka aitsüla. Taser ni iba trauma ek asüdang, kibong nunga, tanurtema tetsübur oba na mask semang ana side aru. Distance ser dang jembir. Yamaji ashibanga ni hapta na asemli ko ya. Tang tashi ibaji, ano ni ajurtsü aikati tsübur ya. Ni ibaji COVID-19 funeral akiba dang. Saka issue sai ka nung involve ser lir nung koda. Ya shibai inyaktsüba. Ya shibai share daktsütsü. Asenok tashibangba itemji dang inyak yimjagi dang alabangar alitsü asü mesüra Yisu dak kongshitsü asoshi asenoki melatsü. Nai nung aliba tetsürla timtem Yisui metet. La kisüng atema masü saka tanü kümer yang ana temawaka asenoka ajangzüktsüsa Yisui nai nung aliba amitsür. Kinungpo aser techir makaba tetsüka dak temimaba tulu inyak. Professionals temji koda. Sen agütsür, jepdaktsürji to, Yisui tejepda asü. Sürabangla sen agütsübaji ama joka to. Onok lep abuba ya sen agütsür abur aja. Achiba ya jepnüba agi masü. Iba tetsürla yagi sen jenti agütsür, sen alangji onok ola tashi adoka jeptsüla. Sen agi ajeper nungoda, temeim agi masü, mangimba agi masü, saka onok sen agi jepdaktsür. Onok rongsen noktanger, nai tejepta asü nungbo, senji mangutsü to onok. Onok profession ji koda. Prostitution lir nüktabangtaba. Thailand nungbo aser alima aika nung register aser government ya tax agir aser nüktabangta mapai nükdaktsür. Aji te nükta asünung, sürabangla kibong agi, kibong kechi agi mesütsü, onok rongsen kong nung yarutsü ta aser ya. Isartem, Mokokchung nung ward nung, Isa aliba aser Ramputul balala aika bendena, yimteni, lanurtemi, tetsütemi tepsa indokba. Aser yimjagi ashitsü, onok sen arura kecha mali, sürabangla arogo onok anema kechi nüktsür, onok asoshi yimteni kechi nüktsür, lokti onok kibong mesütsü asoshi kechi nüktsür, ta jembibaji angashir nungoda. Black marketing i tiyokta aser, sürabangla lanurtem pai ka ya kechi agi Assam nunger nem dang sena agütsütsü, asenbo lanur employment mali koda asütsü ta asüba issues jenti bener arur. Kechi agi mesütsü ta asübaji talakba lir. Saka taküm tanelaji tongtibangba masü na. Iba nung ya level asem lir. Mezüngbuba nung tetsürla taküm aser kibong jenjang. Tepezük tia, tejendoktsü ali akümtsüba jenjang kati aita toker liasü. Tanabuba nung Yisui comfort südaktsü, mulung senepdaktsü, taochi mapa inyak, taneptsüba mapa inyak, shiaruraktsüba mapa inyak. Tasembuba nung iba süngjangji koda Yisu sülen anidaker, tasemang sülen anidaker, ajak aoksa, ajak süngmanger, ajak temoatsü angu. Parnok memetettepi liasü, saka ajaki ola adoka. Asenok rongnung ainkar tuluka lir, ainkar tuluka libaji, alima jungai parnok akokba tashi nung, iba osangji bener senshi. Tanü asen Yisu Khristai Naga nunger issues ya, alebanger national worker takalaka shingaia jembitsü makok ta parnoki asenok dang ashir. Kangburia jembitsü, kangburia nenok kechi temeten, NGO kadia jembitsü nenok kechi temeten, mandated, elected MLA temia nenok kechi temeten, public kadia nenok kechi temeten, ta ya onoki jembitsüla o, ya onok ashi nenok maten ta asüba, tashibangtsü talemba tulu kar. Iba Naga nunger issue nung ya kongshidakjang kodo. Issue nung ya kongshidakjang kodo. Loktiana ki saliba nung ya kongshidakjang kodo. Kibong nung aliba issue nung ya kongshidakjang kodo. Arogo mungdang nung ya kongshidakjang kodo. Tanela tangataba, takümtet asoshia, lenmang balala nung angata aliba nungji Yisui kongshidakjang kodo. Yisui kongshir külen, pai kongshiba tajazükji, tasemang ka sülen anidak alibaji, shiarutsü aji asenok. Shiarutsü nung koda, iba temoatsüji koda. Anungji temeim adianutem, tanü COVID-19 agi tasüba bener aruba, takoksa bener arutsü dang, arudaktsüba dang nungibo, tetsübui bener aruba ya tuluba lir. Iba negative impact ya olura. Kidangti sür külena maotsü, teti tenuchira maotsü, shinga maotsü ta asüba, government-i to ta asürji to, nisung pai kaji takalaka, pai kaji takalaka. Sayutsüngi nanga mask agitsüla ta, ken aden nanga loktibo masütsüla ta. Ajakji rate ka nung dang, tendanger kela, machine nung tendanger ajak shidak süra bangla külemi dang, anguteper tenüng kaja masü aja kenji. Tesang ma wagi, na shidak lir bang kaja masü to. Tetsübu agi nang sünga lir. Aji iba pandemic ya kaji. Tanabuba nung issue jenti dang lir. Item ya asenoki odang toktsütsü asü. Bener aor yimti sengkümji ajanga aor, leper nungji teti atema rema toktsür mangi madang iba death anniversary kisüngji munga mangi malitsü asü, tanaben taküm shiarudaktsütsü asoshi asenoki langka inyaktsü mapa nüngdaker. Yisui taneptsü mapa inyakba nung, shiranger tamang ajanganaba lir, kinunger tamang ajanganaba lir, kibur tamang ajanga kilir anaba lir, aser shinga tamanga mali, shinga ya merakata makiser, Yisui nai nung amitsülar jabaso, ser lia shiarudaktsüba human effort tila kata shinga mali. Lep abur ya Yisu dang kecha mashi, jabaso tetsü ya kecha mashi, shinga ya mashi saka Yisui pa nükjidong ka yur iba jabaso shiarudaktsü. Asüba nungji shinga ya nunga ta meshitet. Anungji temeim adianutem, na shiba sülen anidaker, ne taküm temulungjang telungba nungji tepela tesünep yimjung lir ma? Na Tsüngrem den lir ma? Shisabulu court aika dang arur saka temulungjang nung kodanga meremsüba tepela ka lir, shisabulu court ji tejak shimaka akümba, shisabulu aküm bilemba, ya takalaka temulungjang jagi ateta maiter. Iba nung ya tepela kidang sünga lir. Asüyonga iba tepelaji remseptsü makok. Kinunger asüba, rongsen nung takoksa anguba, jenjang samaba agi iba tepelaji samatsü makok. Iba temulungjang nungi na tepela ka melira, na Khrista maka. Na sütsü tsübura, na Khrista maka. Khrista kartemi asütsü metsübur, teti tepela dang lir. Tepela tsübokdakji, temulungjang taroktiba nungi, Khrista kartem dak nungi adoker. Anungji adianutem, na rongsen kar litsü akok, na anema lir, na temetetba jenti dang lir, na tashi jenti lir, saka tepela makara item jagi, tejashi, tukuremba shisabulu jagi, item ajakji kenü samaodaktsütsü. Anungji Khrista kizüka, temulungjang nungi tepela tesünepji pokteta jentibur jemdakjang ni ta iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Ajak moajang ni sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, onok lep apur rongnung matentsü, tasümang sülen adidak rongnung matentsü, mang aimer rongnung matentsü, saka taküm aliba Tsüngrem sülen adidak rongnung, temulungjang tepela agi sünger aliba rongnung, aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba telok nung onok atentsü aser tena lir. Iba tanela tangatetba ya mesamai. Alima nung khuret jenti nang arutsü saka iba Tsüngrem nung ya agütsüba, temulungjang taroktiba nungi Khrista ajanga poktetdaktsüba, tepela jai khuret ajak pongba kümdaktsür, tepela nung kotak lia dongtsü Kibubai moajang. Tanü iba Nain nung, amitsürla taküm nung aser telokti nung, Yisui kechi nük, iba otsü shirnoki angashi, tanelai parnok mulungjang nung teti jembiang, aser parnok taküm kibong yimti nung, telokti nung temoatsü lidakjang. Item ajak asoshi, tenüngsang agüja sarasademer saka, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.